Hello, hi friends, rimchaksoa changsatai ia gitalgipa video baksa. Angni bimingkon Tinku Birgo CS Marak ine minga, na·simang niaia Car Point Tech channel-ko. Ripengrang, anga da·alde na·simangna left side adjustment-ko na·simangna agantalate ba dake mesokatna am·enga. Ian mongsongbate beginner-rangna ong·a. Beginner ine agangenchim ong·ode uan gari salgital, gitalgipa gari driver-rangna mo. Senior driver-rangde ma·sia gimikan, maike jokatna nanga, maike dakna nanga mo, left side adjustment-ko uie ma·sia ra·toka. Indiba beginner-rang jerangan gital gital gari salenga, da·o na·simang ma·sikuja ong·ode, uie ma·sie ra·angna man·gen. Ia video anga na·simangna details-ko uiataha ba talatangaha ne. Na·simang bang·batan chanchia beginner-rangde mo, gitalrangde, gital driver-rangde, gari salgitalrangde, an·chingni tyre-ara jakasini tyre-de paksachi paksa inemna an·chara chanchia mo. Indiba an·chingni jakrani tyre-de ianon donga. An·chingni side-kode nikna man·a mo, jakrani side-kode. Jakrakochide an·chara jajrengja, ichipakode an·tang driver side-kode an·chingara gari salmite indake nina man·a, ma·sia mo. Beginner ong·ginba aro senior ong·ginba an·chara side-tangkode an·chingni driver side-nikode indake nieminan uiana man·a. Ianon chakka donga, ikode jokatna altu an·chara. Indiba jakasikode an·chara jokatna altuja. Jakasikode an·chara uina ja·manchaka mo, bachipak donga tyre, uko an·chara ma·sija, gariko indakerang nie salna nanga mo, gital gital driver-rangde. Uni gimin anga na·simangna jajrengnabe, na·simangna anga details-ko uiatgen, iano talatgen. Mai badiao na·simang target ka·na nanga, na·simangni chakkara, jakasini tyre-ara bano ga·akenga na·simangna anga uiatgen, talatgen. Sabo sabo beginner-san ong·ja, sabo sabo gari salna changgenchim ong·oba, da·ona gari re·atna, re·na dona changgenchim ong·oba mo. Ine inba na·simang mitam mitamrangde side-ko uitokja, jokjawa, chakjawa inemna chanchitoka mo. Banoba gari ska re·sret grikna rama chongipa apchangket ong·gipa biaprangode an·chara nanggrikgen inemna an·chara chanchitoka. Side ka·griknan maibaja. Side dal·e am·a, biap dal·e am·a an·chara. Ua an·chara biap dal·e am·genchim ong·ode an·chara uan maikorana an·ching gari salnan expert ong·kuja, senior ong·kuja. Gari side ka·grikna, gari ge·gipin baksa side ka·grikna ba watsekgrikna biap dal·ako am·genchim ong·ode an·chara gari salna changkuja uarangde ne. Indiba na·simang gari salna changaha ong·ode, expert ong·aha ong·ode, senior driver ong·aha ong·ode, na·simangna chongipa biapoba gari ge·gni chakgipaode alturere na·simangde chakaigen ne. Jokatna man·aigen, jakasichiko na·simangba biap donga donggijakoba uina man·aigen. Na·simang ia video bon·en details-ko uie ma·sie ra·angna man·gen, anga na·simangna talatgen. Hai, betbet damgija na·simangna video-ko mesokangna ba agan talate on·angna. Jakra aro jakasio an·chingni gari chakkara donga, mikkangni chakkade tyre-de donga mo. Indiba, chelo an·chara jakasini tyre iachi ong·ode, an·chara iachikode jakasi side-kode, ia jakasichikode niksokja. Niatbo. Jakasini tyre ianosa donga. Niksokja mo an·chara, jakasichikode side niksokja. Jakasichi badita biap dongkengachim uko an·chara uija. Indiba jakrachikode gari salgipa driver side-tangkode altuen ma·sia. Jakrachikode an·chara direct-an nikaia. Niatna nangja, indake maiba niatna nangja, indiba an·chara ichikode an·tangtangni side-kode, driver side-kode altuen nika. Indiba ia an·chingni left side-niko, jakasinikode an·chara niksokja mo. Aro ua niksokjani a·selora an·chingara uchiara biap dongama dongjajok uko ma·sija ne. Jakasichikode niksokjani a·selo kena, re·angnaba kena, aro gari ska baksa by chance-le uano mikkango gari, ua garikoba an·chara chakatjana kena mo. Ua chakatjana kena. Nangatgenkon chakjawakon inemna an·chara kengrika mo. Uni a·selo maiko dakna nanggen na·simang, da·ode anga na·simangna uiate talate aro na·simang pangnan na·simangni dashboard-ko uie ma·sie ra·bo, dashboard. Ia dashboard donga mo, ia dashboard-ko uie ra·bo, aro ia dashboard-ni center point. Ia center point-ko uie ra·bo, dashboard-ni center point, na·simangni center point dongjaode center point mark ka·e donbo na·simang pangnan jatchio maikoba na·simangna uina gita, ma·sina gita center point-o chin dake donbo ne. Iano maikobarang tape donbo, na·simang center point-ko uina ma·sina gita. Na·simangni gari ian tik tak center point, iako chin dake donbo. Dakemna jakrani tyre-de an·ching ia driver side-o donga, ianon donga mikkangon ne. Ia mikkangon donga, an·chingni driver side-ni tyre-de iano side-on donga. Ian niatbo, ai unon donga, mo, ian tyre donga. Indiba, jakasini tyre-ba ua chibaksa dongachim. Indiba ukode an·chara niksokja. Niksokjani a·selo maiko dakna nanga. Na·simang ia center point-ko pangnan uie ra·bo. Jakasini tyre-de na·simangni Left side-ni tyre-de iano ne chanchibo ne, center point-o nesa chanchibo. Center point-osa ong·ronga, ga·akronga ne. Mamu saloba uchi tyre ong·genchim ong·oba, uchiko iaode na·simang uko hisape gari salangode na·simang biap chakatjawa. Indiba na·simang iako center point-ko na·simangni tyre donga nemna chanchibo. Left side-ni tyre-de ianosa ga·aka, nire igene. Uno ong·ja, uachi ong·ja, iakon chanchichipbo. Iano na·simang center point-o na·simangni chakasini chakka tyre nemna chanchi salangode, na·simang ua left side-o biap donggijaoba na·simang alturiri naljoke re·angna man·gen ba joke re·angna man·gen. Uni gimin pangnan ia center point-ko uie ra·bo. Na·simangna anga da·oba mesokatgen, dake ka·e mesokatgen ne. Mai dake ong·a, uko. Da·o ia mikkango anga gari ge·sa done mesote aro budu donga ne, side-o budu ao chringe donatarangamo. Buduko ane donata. Da·ode iano anga jakasini judgment-kode ra·gen ne. Jakasi ian beginner-rangna ong·a, mongsongbate. Nang·ni jakasini tyre-de ua center point-o donga ne. Ia nang·ni jakasini tyre aro ia nang·ni jakrani tyre. Jakrani tyre-de inon donga, aro jakasini tyre-de ia center point-o donga. Na·simang iko pangnan uie ra·bo. Na·simangni a·kuangna, adramna, drain-na, maina uarangoba na·simang jokatna man·gen. Jekon aganode alturiri na·a re·angna man·gen. Naljoke re·na man·gen. Uni gimin anga na·simangna da·ode mesokgen, ua budu sala dongamo, mikkango ua nikate na·simang budu sringe dona donga, ane dona donga. Uako anga ia tiktak center point-ko ra·anga ong·ode, budu unona soke na·simang niangna man·gen ne. Gari start ka·jok. Ia center point-ko anga nike ra·anggen ne. Ia center point. Center point, ia budu. Nikengakonba? Da·ode angni gari stop ka·e nina. Ong·ama ong·ja angni mesokata. Iani nibo. Aro ia chiba kijang, chiba joljol. Ia. Nikna man·akonbamo buduko saldapaia. Tiktak budu line. Ua na·simang center point-ko uie ma·sie ra·angode ne. Na·simang ia dashboard-ni center point-o na·simangni left side ba jakasini tyre donga ine chanchie sala ong·ode, na·simang alturiri jakasichiko side jokatna man·gen. Ba drain-rang donga, rong·terang donga, gari skarang donga, a·dram, a·kuang, ukoba na·simang jokatna man·gen. Left side-ko jakasiko judgment ka·anire ian ong·a. Ia center point aro ia chi, ia right side tyre iano, left side tyre iano. Uigenma da·o, ma·sigenma da·ode, na·simangni jakasini tyre-ara badiao ong·na kraa aro badiao ong·emna, badiako na·simangara judgment ka·emna ba target ka·emna, na·simangara gariko salna man·gen ba na·simang jakasiko side-ko jokatgen. Na·simang iako angni da·o bia video-o agan talate skie mesoke on·atagiko uie ma·sie gariko sala ong·ode na·simangba jakasi side-ko na·simang nikatjagenchim ong·ba na·simang altu preten na·simang jokna man·gen ba re·na man·gen ne, re·setgrikna man·gen. Example, na·simang jakasio, na·simangni jakasio gari side ka·e, sorry, gari parking ka·e dona dongamo, ramara chona apchangket. Gari parking ka·e dona donga. Na·simangde chanchigenok angni gari jokjawaha, inemna chanchinaba donga. Indiba na·simang, na·simangni ia dashboard center point-ko uie ma·sie ra·angode uanosa an·chingni garini jakasi tyre-ara ianosa inemna uigenchim ong·ode, ma·sigenchim ong·ode na·simang ua na·simangni jokatjawa man·jawakon chakjawakon ine ingipa biapoba na·simang altu prete, naljok prete, re·setrangna jokangna man·gen ne. Aro na·simang uchi side-o jakasio na·simangni a·dram, a·kuang ba drain donga ba maiba donga ine chanchibo uko na·simang jokatna ode na·simangko target ka·e aibo, na·simangni gari aramse jokangaigen. Iasan, ripengrang da·alni video-de ian left side judgment video ong·a. Mitela sakantikon ia video-ko bon·e aro chakchike nianina. Na·simang kusi ong·genchim ong·ode, ba namnikgenchim ong·ode, na·simang angni video-ko share ka·atbo, jerakode ta gipinrangba uie ma·sie ra·angna man·a gita na·simangni noksul songsong ripengskamo. Ta bisongba uie ma·sie ra·angna gita, an·chingni A·chik a·songni ripengska, jatska, mandeska gimikan uie ma·siemna gari salna man·a gita ingipaosa anga ia channel-ko kuliaha aro anga iano skiba on·enga. Ina iasan mitela sakantikon ia video-ko bon·e aro chakchike nianina grongtaina an·ching mikkangchi gitalgipa topic baksa ba gari salani ba car related ong·gipa video-rang baksa. Da·alde iano dontoatenga, nisoenggipa sakantikon mitela.